Hello, hello, hello. Lai hoih lohna hangin ah tawmkhat buaina om pianin ah tawmkhat na na ngak lai vo. Media lamte nang bawlsan laitak hi ei. Tawmkhat na na ngak lai vo. Media lamte nang bawlsan laitak hi ei. Tawmkhat na na ngak lai vo. Ai ve, Doctor Piang, tuna lai hoih kik ta leh kilawm in ah. Sorry mahmah ei, mipite a kuamah peuh in ah nong na theisiam un la. In Doctor Piang in ah a man hun hong zang kik hen la, a patna pan hong sut kik mai leh hoih in ci ei, bang bai zongin ah maw. Hun kitel lopi a ciang nen ua pen kitel lo deih ciangin ah hehpihna tawh a patna panin ah na thugen hong zom kik mai uh le, Doctor Piang, lungdam ei. Ei, lungdam ing ei le Pu Thawng Zam. ZPCC Fundraising Committee kici a na kiminvawh te in ah tuni hih bangin a kikam kupkhopna nei ni in ah nang thu hong gen in ci-in hong sap in deihsakna tawh hong sap pen ka lungdam a, kei zong angtang ka kisa a. Kei pen Lam Khan Piang hi in ah ka min. Tu laitakin ah University of Hyderabad a professor sem lel hi ing in ah, a dang tampi zong gen ding zong a nei tuanpi hi lo, kei ciang a tua teng gen hi pah ning in ah kei le kei ka kigenna. Tu laitak pen hun haksa mahmah khat hong suak in, a bul pan i minam vai tawh kisai a na buildawh dente a dingin ah haksa ahih dan, makaite a dingin zong haksa ahih dan a tel lo kuamah om lo dingin ka ngaihsun a. Thu tuamtuam i gen ciangin ah tu lai social media thulok thudik lo le upmawh thu le upmawh sansat a thu a vekvek a gen, a gengen mun tengah a suahsuahte hangin ah thutak pen khat veivei hong kilang khin zo lo a, tua manin ah hih bang khawngah ZPCC Fundraising Committee te hun hong sai in ah, i theihkhakna ciang thei khong mah gen in ah, i tel sinsente mah gen hi lehang i buaina zong tampi tak om lo tuam ding hi napi in ah, ei Zomite in ah upmawh sansat thugen khat kua sukha ding hiam, kua hi kha ding hiam i cih ciangin ah, a midang sukha kei lo in ah i ut teng i gen pen in ah ei Zomite mah hong sukha gige in ah, social media zat siam zo nai lo i hi hiam ah, ahih kei leh i intention mah hiam bel thei kei veng in i ngaihsutna i sawm. Tua hangin ah thanem mahmah in ah makaite a dingin zong thadah huai gige a, minam nasep i cih pen a voluntary pen mah hi mawk in ah, tua ahih manin ah ei sungah zong haksatna tampi om hi. Bangci bangin ah minam nasepna a diakin ah ZPCC ahi ta zongin ah ZRA Eastern Command te in ah nei hiam cih kei telna ciang a bel hong kipatnate khong zong ka na buildawh manin ka theihna ciangciang om a. Tua bang hang hiam i cih leh i lunghimawh luat manin makaite kiang khawng ah hih bang hih ding, hih bang hih ding i cih hun bang zong tampi om in ah, tua ahih ciangin a tawm khat khat bang i lunghimawhna thu hangin a tampi i theihkhak loh bang zong om kawikawi ahih manin tuate hong hawmsawn nuam ing in ah tuni in ah, nidang pek in ah Chit Lilung a na cih se pawl om in ah, ko lampang in bel a thei lo zong om tam ning, tua khong in ah minam it le sang naupang makai bangzah hiam, Zomite mahmah zong hong taikhia in ah, Kawlgam hong nusia in ah, tua khit ciangin ah tawlpi khat hong om zawh sawt lo ciangin tua khit nunga hong paite pawl, sang naupang makaite khong laka zong sang naupangte a nunga hong taitote pawl in zong ZRA a na zom in ah, tuate in ah Eastern Command pen a piankhiat ding deih lo napi in ah sum le pai haksatna le mite tawh bangci bangin kalsuan khawm ding cihte in a thu baih hi pah lo ahih ciangin ah kum 2000 khit, kum 2020 khit lam khawng ciang bek in ah Eastern Command pen a lo thei lo a haksatna tampi tawh a tuam in ah hong dingkhia in ah, tua ciangin ah tua banga na sep hong kipat toh liamliam laitak un ah kum bangzah hiam hong sep khit nung un ah, kum 2021 ah Junta in ah coup hong bawl tak ciangin ah Haksatna tampi hong om a, a i thei bang hileh minam khat sungah thautawi tampi om pen a haksa gige tangpi hi in ah. A hang bel neih le lam a kicing lo, a kicing lopi mah a kisapna thu hang mah tawh a kiphutkhia hi cih pen i telsa bek hi a. Tua bang hih laitakin ah, a dangdang om kei ni cih khawng zong kamteh hun om a, tua bang a hong om laitakin ah ei sungah zong kisamsakna om in ah thautawi tuamtuam hong pang hong piangkhia in ah tua hangin ah, ei sungah haksatna hong om to panpan hi pah in ah. A bang cia kuate tungah khutkha zong kipah lo napi in ei tung ngen mah hong kikhutkha in ah. Ka compare khelh phial le zong Pasian hong maisak leh, Joseph khawng peuh minam pai Zomite vai ka ngaihtuah ciangin Joseph khawng mang zong ka ngaihsutna hong om a. A sanggamte mahmah in ah a sukgawp pa hi gige in ah. Bang hang hiam i cih leh ngaihsutna tampi mah tawh pawl a kicih ciangin a kiphutkhia hi a, deihna nei a kiphutkhia hi a, sum le pai kicin man leh hih bang aituam deihna tawh a kiphutkhia hi mawk lo ahih cianga, a hua haksatna le a hun in hong tun cianga kiphutkhia hi ziau in tua dan deuh pen, kum 2021 tak ciangin ah, pawl tuamtuam hong om ciangin nasepna tampi hong kitangzai thei lo in ah, ahi hangin ah mipi mai-ah bangci bangin ah i deihna i te luikhia ding hi hiam cih ngaihsutna a neih tak uh ciangin ah ZPCC te in ah, siam man le theih man pih zong hi tuan lo in ah, ahi ta zongin ah hoih thei pen ding a ngaihsut uh Zogam Charter bang hong bawlkhia uh in ah. Tua Zogam Charter kibawlkhiat a kipatna, mite in ah, i tungah haksatna tampi tak hong guan uh hi cih pen kilang a, a Zogam Charter pua pen mahmah zong Pu Kim Tuang nangawn zong, lamkam ah hong na kikaihkhiatsak in, sih nung na tanpha in ah haksat, a kilawm lo zah dongin hong kibawlsak a, Zomite a dingin ah khasiat huai in ah nehno huai mahmah hi. Hih bang hun a kiom laitakin ah zong, lungkiat theih nading hun tampi omte zong lungkiat mawk theih hi lo a, minam vai i cih ciangin ah ei a dinga i minam i suahtak theih nading, midang in hong ukte in, a nop a dah a, hong sawl ziauziau a, hong nop neh a, ei hong ukkhum lenlan ding pen a ki-ut lo tawntung hi a. Tua man a suahtak theih nading a kideih man ah, Zogam Charter bang ah zong federal pen hoihtaka hong kuitung theih nading, tua ciangin a Zogam sung hoihtaka bittaka let, et a Zomite mah in vaipuak theih nading cih khawng bang zong om a. Tuate khawng pang pen bangci bangin ah, kalsuan in ah, kuitungsak ding hiam cih khawng ngaihsutna tampi a omte hangin ah nasep hun pen hun haksapi hong suak ahih man ah deih bangin ah mainawt ziahziah cih om thei lo hi. A tua ci kawmkal ah ei siang sungah zong, ei inn sung mahmah zong haksatna tampi om in ah kitelkhialhna, ahi lo tantan a kigenna tampi hong om manin ah zong mite mai lakah zong kimaimual in, minsiat dai, mindaina zong tampi tak hong kitun a. Tuate pen midang hong bawl hi loin ei sung mah kibawl khawng hi khak a pan ei pat khawng mah hong hih ciangin zong haksa semsem a. Ahi ta zongin ah, i mailam hun pen limtaka kalsuan a hih toh ding pen, ZPCC in hanciam hi a. Tua bangin ah ZPCC zong kipatkhiatna i gen tak ciangin ah ZRA Eastern a omsa pen tawh, a dangte bang ciangin ah mipite ki-coordinate thei ding hiam, cih hong kingaihsut tak ciangin ah ZPCC hong phutkhia uh hi in ka thei a. Tua ZPCC hong kiphutkhiat tak ciangin ah a coordination committee mah zong kici dandan in ah, tua ahih manin ah ahi thei zah in ah coordinate sawm in ah, pan la a. Ahi ta zongin ah ei, i gal i cih pen mun dang pan hong pai vangvang zong hi pah lo in ah, gamlapi hi khol lo nai cikcik a zong tampi hong om pah teltel vang lakin ah tuate pen bangci khiang ding, bangci nawh ding cih haksapi hi a, sum le pai dinmun zong haksa hi a. ZRA Eastern a Command ahi ta zong ZPCC kiphuhkhiatna sum neihsa a om hi tuan lo a, a kisapna hang mah, ei minamte, mite in ah a nop a dah a hong bawl ding ut lohna, tua pen veng ni cihna tawh mah tawh hong dingkhia uh ahih manin ah, sum pen zong ahi thei zah in ah fundraise khawng zong a bawl toto hang un ah, midangte, kiphungvuh zah in ah kiphungvuh pah hehu hi cihna om loin, ahi ta zongin ah tu ciangciangin a ngaihtuah ciangin ah, ZPCC Fundraising Committee te hi ta zong in ah, ma a ana semte hi ta zong pen Zomite in ah a tel semsem in ah, a kisapna tel semsem in ah, phungvuh semsem hi cih den khong in zong report ong tawm khat Pu Thawng Zam te hi ta zong in ah, Lun te hi in ah, a tuamtuam ten zong gen uh a, tua lo zong a dang ka zak kawikawi zong om kawikawi a, nidang in ah tua bang in ah a kipangkhawm, ma kipangkhawm hiaihiai in ah, a hi thei zah in ah ZPCC bang zong kiphungvuh hi cih ka sa a, lungdam huai ka sa. Bang hang hiam i cih leh i suahtak nading pen midang in hong pai in ah hong sepsak ding hi ziau lo a, ei mahmah i kisep ding ahih ciang in ah, ei mahmah in i sep nading ciang ah, ei a tha i kuan theih kei leh zong i kuan theihna tampi om hi, i kizat theihna tampi om hi. Facebook khawng ahi ta zong, social media khawng ah thudik lo propaganda tuamtuam hong kikhahte bang zong na um pahpah saisai lo in ah, ZPCC pan khawng in ah thu hong kigen ciang in ah amaute a siate pen accessible lo zong hi lo. Mun i omna mun teng ah zong phone number tu zong mi teng in a theih, tuate khawng mah ahih ciang in ah thu haksa le theihsiam loh i neih leh zong hopih in ah hih pah giapgiap le hang, kei zong hua ci pahpah ing, nidang pek in ah hak ka theih tel nopte minam vai ah makaite khawng zong va pai in ka va kimukpih thei zel a. A hang bel i dinmun uh pen a muhkholhna a visionary hi pi kei leng zong i mailam hun pen sah hi cih telna ciang neu a kipan kithei ahih ciang in ah i dinmun pen haksa hi cih kithei in ah, sang kikah in ah university khawng ah ka kah lai in zong siate in ah bangci bangin hih bangin na sem ve uh in ah hoihsa kei veng aw ka cihte nangawn zong siate mahmah zong va kimu in bangci banga hih bangin a hong piang ahi hiam cih khawng ka va dot hun zong om thei zel a. Amaute in limtakin a hong hilh uh ciang in ah amau deihna pen zong hi lo in ah tua bangin hong tu, tua bangin na a sem hong om ciang in ah hih ci bang hong om hi cihte pawl khawng theih tel theih dingin hong gen thei lua uh ahih manin eite in zong i upmawh thu khawng tawh mi mawk judge pah lo in ah bangci dan in ah hih thei ding hiam ci in ah i makaite, ZPCC a fundraise tawh kisai bang hi leh fundraise committee te pawl ahi ta zong in ah ZPCC mahmah zong a makai om ahih ciang in ah huate khawng mahmah zong i lunghimawhna pen to bawl pah gemgam ding hi zizen lo in ah tua bang na za veng in ah tua pen haksa sa veng in ah, kei bang a thei tel zo lo ka hih ciangin nang nong sut, nong hilh thei diam a kician zaw sem in ah cih khawng bang kici lehang minam nasemte a dingin haksa hi a, haksatna tampi tak hong kiam ding a, tua ciangin ah ei nangawn zong thei tel ding hang a, i nasepna uh i ma bangin ah, bangci bangin ah pangkhawm in ah ma la thei khawm in ah hi lehang i gam pen hu zo lo tham ding hang a, ei gam pen Mikangte nangawn in zong luh haksa sak veve hi in ah, limtak mah hong kisak thakthak uh ciang a, South East Asia region ah ei gam pen a kila nunung pen hi in ah, Mikang kumpi in zong India khawng, Kawlgam buppi khawng a lak khit uh ciang hong kila pan hi in ah, tua ahih manin ah i gam pen Mikangte hong kil zong Kawlgam le a India lut kha ding zong hi tuan khol lo kha thei ding dan dinmun ah i pu i pate na na ven bit hi in ah, a hang in ah ei sang a hat zaw pen Mikangte hong pai in ah gam kekte in ah gam hong kek in ah, tua ciangin ah hong paikhia dek uh ciangin ah a tuam in hong koih kha lo ahih man a tuam a kiom kha lo in, tun i pu i pate satsa i gam pen ei mahmah in i huh ding, i hut ding hi a, i huh nading in ah mi a kisa om a, tuate kisate pen huh tek ni, ZPCC bang zong huh thei lehang amau mahmah in ah zong Eastern Command te tawh zong na hong sem khawm uh a, tuate tawh i gam hut nading pen midang in hong sepsak lo ding a, ei mahmah in i sep ding hi cih i gen nop hi hen lan tuni in ah, bang hang hiam i cih leh vision nei taka na a kisep ciangin, ahih kei leh i nung i ma khiang a na a kisep ciangin sakhi in zong a tat nading khuam, kua khual hi cih bang khat pu i pate in zong na gen a, ei mahmah in zong ZPCC te bang zong a tungin ah hong kiphut khia limliamte in tua khit ciangin ah hih ci bangin, hih ci bangin na sem ni cih online pan zong tampi tak za uh in ah, siate bangin ah tuate in ah hih ziauziau ding a, na teng hih pah ziahziah ding cih pen a haksa pi ahih dan. Tua ciang a, ZRO mahmah in zong haksa sak pi ahih dan, a sum le pai mahmah zong om hi pah gige lo in ah, om lo va cih hang a zong a lo thei lo nasep dingte a om lo hi ngei tuan lo in ah, ahi thei zah in ah management pen kisam gige a, tua ding a zek ding pen sum a om kisam gige a, Tua dinga a thau vui a thau tang mahmah zong a kisam gige hi a, tuate pawl pen kei gen dingin zong ka ngaihsun khol kei a, fundraising committee ten gen un cin. Ahi hangin a ka awlmawh luat manin a thau vui thau tang pen a gam i ven ciangin a kisam gige hi cih pen kei laihilhnate mahmah zong ka theih luat hi na, bang hang hiam cih leh, zanlam diakin a lai ka simna khat a bang kigelh hiam i cih leh, state i cih pen bangci bangin bang hangin hong piangkhia hiam cih a kigelh ciangin a, galdo pen a lo thei lo a om gige hi manin a state pen kisam hi. A state hong om ciangin bang hangin a gal kido, galdo sese kisam gige a, bang hangin a state hong om se hiam i cih leh, state hong om tak ciangin a resource mobilization hong om thei na, revenue hong kaikhawm thei uh a, tua ciangin a galdo ho, a galdo ding, a galdo theih nading a dinmun i kip nading, bangci bang leng galdo ding hi leh sum le pai kisam a revenue, i gal hum, i gal pana i kivenbit nading, i gam i ven nading a revenue bangci kaikhop ding. Tua revenue i kaikhop ding leh bangci bangin a administration run a revenue kaikhawm ding kiran thei ding hiam cih khawng om toh ciangin a, tua modern state bang zong tua bangin a hong piangkhia hi ci-in a gen pawl om a. Tua ahih manin a ei nangawn zong Zogam limtakin kem ni i cih leh pen a lo thei lo in a, bang hang a kep sawm i cih leh a mite mahmah zong muanna daihna, lungmuang taka i gam sungah nek le tak zon theihna, hong om theih nading i deihna hi pah lel a. Tua ciangin a i gam sungah leigo gam a piang teng mahmah zong ei mahmah in zek thei bang hi lehang pen a kilunggulh hi in a. Tua ciangin a hih banga i ngaihsut laitakin a ei mahmah in zong tua banga veng ding hi leh midang state, established state te mahmah in zong, state i cih ciangin a, a gam tuamtuam a kiphut kipsate mahmah in zong a gam uh limtaka venbit theih nadingin a defense minister, defense ministry bang nei uh a, tuate khawng bang i expenditure dingin a zong sum tampipi khat i ngensiah thei hi. Tua mah bangin a ei mahmah in zong i gam hu ding, i kim i kiang a thau tawi a dim a om ahih leh ei mahmah in zong i hut ding dan pen amau mah banga i na nan gemgam ding kisam a. Tuma diakin zong lunghimawhna khat tawh lai ka gelhgelh la khat bang zong at kha liang ing in a. A sak kik a bang gelh ka hiam cih leh, gal in phawng e, gal in phawng e. Tunu Zogam in hong sam hi, palbang nang dingin ci dan khatin la ka na phuak a, a sa thei mel nai lo ka hih ciangin a, damin a zong hong suak kikha in cin a video bawl lel laitak uh hi in a. Tua ka ngaihsut pen bang hiam i cih leh, i vekin pang khawm in a, i vekin khiang khawm in a, dogal hang pen zong vuisai bangin hong lian phial zongin a, ei pang khawm in a, kam kei bang gial khawm in a hi lehang, i neih i lam teng gawm khawm in a hi lehang, bangzah takin a nang zo ding a, bangzah takin khiang zo ding hiam cih ngaihsutna tawh hi a. Hei, nidang in a Bethany Christian College ah ka kah lai in a, Siapi Kam Za Mung in a, B Kam Za Mung in a bang gen hiam cih leh, a koi pan a hong lakkhiat hiam zong bel thei keng in a, kua gelh hiam zong thei tuan keng in a, hih bangin hong gen a, poem dan khat a kigelh khat hong gen kha ngei a. Tua ka tel gige khat, ka mangngilh theih loh khat pen, leitungah hei kici khempeuh hei khat hong suak hen la, leitungah sing kici khempeuh sing khat hong suak hen la, leitungah tui kici khempeuh, tuipi kici khempeuh tuipi khat hong suak hen la, leitungah mi kici khempeuh mi khat hong suak hen la, tua leitungah mi khat, mi tengteng mi khat hong suak pa pen lian mahmah dingin, gol mahmah dingin, tua cianga a hei hi nangawn zong, a hei zat ding pen zong hei kici khempeuh khat hong suak a cia lian mahmah, gol mahmah dingin, a sing kici pen zong a sing lian mahmah, gol mahmah, sing tengteng khat hong suak a ciang lian mahmah, gol mahmah dingin, a lui ta le lui neu le tuipi nangawn zong hong kigawm khawm ahih cianga a tuipi zong gol mahmah dingin, lian mahmah, zai mahmah dingin, tua mi gol mahmah pa in hei gol mahmah zangin, tua sing gol mahmah pen phuk hen la hi leh, a tua a sing kipukin tuipi tung tu leh bangzah ta in gin ngaih in thupi in lipkhap huai ding hiam cih hong gen kha a. Tua in bang gen hiam cih nidangin zong ka ngaihsun zel a, thupi ka sa mahmah a. Ei in ah i gam i hut ding leh pankhawm lehang i hih zawh loh ding om dingin ka ngaihsun kei a, i gin uh zong ngai mahmah dingin. Tua bang hangin ah i cih leh nidangin zong i gen zel a, i pu i pate mahmah in ah, hih lam pau leh thugo siah ka ci uh a, tua pen limtaka i ngaihsut ciangin ah paunak khat a na neih gige uh. Nupa kop khat zong a pangkhawm thei ngel pen khua khat in zo lo cia, khua khat pangkhawm thei ngel zong khua kua in zo lo cia hi leh, tu laitakin ah ei hong do sawm a kisate pen ei teng pangkhawm lehang ei mun ah bang hangin i home ground ah, tu lai khangnote theih dingin i home ground ah bang dingin mite in ah hong nopneh ding hiam? I pankhop kei leh pen i home ground ah zong hong kizo veve ding hi. Teamwork hi in ah gal do i cih khawng zong, gal i cih pen ei deih thu hong piang zong hi tuan lo a, i deihsa hong kideih gawh ciangin zong gal hong piang thei a, mi deihsa i va kideih gawh leh zong hong piang thei a, ahi ta zongin ah tu laitakin ah i inn i tapkua hong kinawh hi ta in ah, tua ahih manin ah i vekun a pangkhawm peuhmah in ahi lehang bangci ding hiam i cih leh i gam pen vengbit zo ding hang a, ei sunga omte zong i pangkhawm ding i deih pen hi napi in ah pankhop ding a ut lo phial, hi thei a sa nai lo phial a omte in zong mite i mapannate, mite thanemsak dingin ah kamteh sese kei in ah, ahi lohna tante zong gen pihpih se lo in ah, i thapiak zawh kei leh zong a thakiat nading bek uh pia lo in ah om thei tuam lehang, ahi a, a kuate hiam dangin ah, sanggam kici in ah kidawp bawl deuh zaw deuh ki ding a, a Joseph banga sanggamte mahmah in zuakzuak kici lawmlawm pen zumhuai zong sa ing in ah, tua i kizuaknate pawl khawng pen mite in ah, amau a dinga ei hong nawk nadinga hong zat kik uh ciangin ah na mahmah te ahih ciangin ah, i sanggamte zuak nawn kei ni, i panpih nop kei leh i ngaihsutna kibang lo i tak leh zong i ngaihsutna kibang lo tanin ah ngan ni in ah, amaute i nasepna mapannate a sia thei ding, a hoih lo thei dingin ah bangpi tang koko se kei leng, ahi lohna tantan uh zong va gengen zong kul kisamsak kei mai ing. Tuate pawl pen kidop bawl tekin ahi lehang, i mailam hunah mapannate zong nuam ding hi. Bang hang hiam i cih leh kei theihna ciangtan ah, khatkhat in ah, Kawl galkapte tawh pangkhawm hi, ZPCC khawng ci peuh. Tua dandante pawl pen a makaite zong ka phone thei zel a, tuate in ah bangmah tua bang om lo hi ci in ah. Khat veivei ka ngaihsut ciangin ah ei Zomite, nainganzi siam lua bang kei khat in ah i kimuh hun uh ei deihna ahi loh ciangin tua dan kimu in ah, tua lo kal ciangin a simmawh citakin kisimmawh in ah, tua dan in om zel uh a, tua dan a high level politics play siam pah zanzante zong kihi pah sam kei. Ahi hangin ah i minam i gam humbit nading tan pen bel i pu i paten zong na na zawhsa hi, en zong zo mah ni, limtakin pangkhawm leng. Ahi ta zongin ah ei sung mahmah zong i hih lohna tantan ah kigengen pen khawlsan phot in ah, i mapan khop ding hoh vailam mailam ah gelkhawm lehang i minam a dingin suahtakna hi ding a, ei a dingin zong hamphatna hi ding a, i nu i pa a tek a khang, i naupang, numei naupang, i gama i nutsiat laite a dingin a zong bitna om ding a, amaute nuntakna ding, nuntakna zong hong nuamtuam ding a, lametna tawh hingsak thei lai ding hi hang. Tua i omdan mana ei pawl la pangkhawm thei lo a, kinawknawk a, ei sung le ei sung khawng kitu ding banga i om liap luap le pen bel i nu i pa, i pu i pi, numei naupang Zogam sunga om lai teng pen, tuate pen a lung uh ke mahmah ding a, mailam hun kalsuan nading zong lametna tawh om loin hong khang thei kha ding ahih manin ah, tuni ciangin ah hih tak tenga ZPCC te mah zong a fundraising committee om ahih leh pen phungvuh ngai kisam hi, fund tawh kisai ah cih pen ken zong ka thei, kei bek hi lo in ah kuamah pen thei pah dingin ka ngaihsun a, i gam hut nading a hong kipan mah uh hi in ah, haksapi mah a, a thubaih hi zenzen lo ngenna sem ding mah a kipan hi in ah, kei a galphual ah ka pai thei lo ka hi leh ka om mun panin ah ka hih theih bang hiam cih ngaihsutna tawh hong dingkhia uh hi a, zahtak huai zong ka sa uh a, hi tak teng ah Pu Thawng Zam hi in, Hau Mung hi in ah, Romas Thang hi in ah, tuamtuamte, Joseph Lian Bawite hi ta zongin ah, Peter Kim Pu hi in, Lulun ahi ta zongin, hi tak teng ah hong om teng bang zong zahtak huai thei ka sa a, bang hang hiam i cih leh ko a mun ah ka om kei zong un ah, ko omna mun panin ah ahi thei zah in hong pang ding uh cihna a sepkhiatna tawh hong suah hi pah in ah, tua bang tekin ah lungsim nei in ah i omna mun tek pan a Zogam sungah om maw, a pua om maw, koi mun peuhmah om maw, a thu bekin, a la bekin, ken hong pang ning, kei kong pan theih zah hong pai ning, 10, 20 hong pang ning i cih theih pen, tua pen i gawmkhopna hi ding a, tua i gawmkhopna pen i thahatna hong hi ding a, i kigawmkhopna pen i thahatna hong hi cak ciangin ah i galte pen khiang zo in nawk zo takpi ding hi hang a, i Zogam pen ei mahmah in humbit zo in ah, leitung hun hong hoih a, mite in zong amau deih bang a ngah tek leh ei zong tua bang hawmsiam Sianmang in hong hawm ciangin ah ei a ding zong hong koih dingin, tua dingin ah i neihsa, i lamsa, i pupa satsa, i Zogam pen a zun dingin ah tuni-in ah kicial thak, a kihansuah thak hi ni in ah, tua hi leh i mailam hun dingah lametna, ei mahmah in lametna i bawl toh kisam a, tua i lametna pen i sukbucing, i kep, i cin theih nadingin ah, a vuicing taka na i sep theih nadingin ah pangkhawm ni, i neih le lam teng mah sungkhawm in ah pangkhawm ni cih i kizaksakna hi hen la, gen ding dot nop bang a om a leh zong kidot thei in ah, tua lo ahih leh tua zah in hun sak ning in ah, hi a tak teng a Pu Thawng Zamte ta zong a tuamtuamte in ah, hi teng hong gen beh lai in cia gen ding hoih i sak bang a om, ken bang ka mangngilh khak ahi ta zong a om leh zong hong zasak dingin ah, tua danin ah ngaihsun leng, tua ban hong hial khat, hial dan khat hong ngaihsun phot ning ei. Pu Thawng Zam tungah hun pia kik ning ei. Ei, lungdam ei, Doctor Piang, zak nop le thupi mahmah ei, tha ngah mahmah hang ei. In tuni-in ah, hih bang danin ah, Zomite kipumkhat nading, pankhop nading, guicing takin ah, thu le la nong genkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam hang cih pulak nuam hang ei. Hi in tuni-in ah, mipi lam panin ah nong na telsiam ding un ah, a kipatna lam lai hong hoih het lo ahih manin ah, a patna lama thugen teng bang a kingai thei mel lo suak in, lungnuam het kei cih mipi tungah mawhmaina hong ngen ung. In tutung pen ZPCC Fundraising Committee min tawh a thumveina fund kizonna hi in ah, den in ah zong mun tuamtuam panin ah, a gamgam panin ah nung a beisa sunga i fund zonnate i ngah zah, i ngah report nate zong a kitel hiam, kitel lo hiam thei keng in ah, Singapore pan hi ta leh, Malaysia pan hi ta leh, amau zong ngah zah hong pulak in ah, tua zong den a kitel lo kha, amah le 2000 val cih bang, in Europe panin ah 1000 val, Australia panin ah 2000 val cih bang, US panin ah 5000 val cih bang danin ah a munmun ah Zomite pankhopna tawh Zogam le Zomite adingin ah tua bang danin ah huna panpihna kingah hi cih. Tua khat den a kitel kei kha ka leh cia hong gen kik hi ing in ah, nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua hi in ah i gensa, i theihsa mah bangin ah hih online fund zonna pen sum piak theih nading zel le bank account hih lai-ah Facebook page ah hong kisuaksak ahih manin ah, a diakdiakin ah tuipi gal a om a kuamah peuh leitung bup a kithehthang Zomite in ah ei omna munmun, mun le mual, gam le leitang ah piak theih nading tanu tapa a munmun ah om ahih manin ah, hih lai-ah phone number te tawh, bank account te tawh a hun zui in ah kipia thei tawntung hi cih khatvei hong tangko beh nuam ing ei. Tua hi in ah bang hangin ah fund kizong tawntung hiam cih leh, tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Zogam sung hong kek nuam in ah, mun le mual hong sut nuam in ah, tu laitak bangin ah i theihsa mah bangin ah online media zong a thang khin mahmah ahi ciau bangah, thautawi arm group a tuamtuamte kikaikhawm in ah Zogam sungah a lut dingin ah ready sa om zihziah hi. Tua ahih manin ah i Zogam sung Zomite in i kep kei leh, tuni in ah nang le kei i kipiakkhiat kei leh, mite in ah a beisa kum 30 sung ong ukcip, siah ong kai, aana tawh pawlpi sum, Pasian sum na leng ong sut ong neksakte in ah, mailam ah zong tua dan mah in ah ong gamta ding ahih manin ah tuni in ah Zomi a kici khempeuh pangkhawm a, sum le pai, tha le ngal tawh kipumkhat taka na i sep mahmah kul ahih manin ah tuni in ah fund ong kizong tangtang hi zaw hi. In tua ahih manin ah tu laitakin ah online media a thang mahmah ahi khat, propaganda tawh statement khawng thoh ziau in ah CNF ten Tedim luh ding cih khawng tawh propaganda zang in ah, Zomi sung numei naupang ong khem in ah tua bang dan in ah thautawi group tuamtuamte in ah statement khawng thoh ziauziau uh hi. Tuate pen numei naupangte in ah i theih mahmah ding, i up het loh ding pen nakpi takin ah thupi kha ding hi. Tua ahih manin ah Zomi pom tinten, Zogam galkapte bek mah, Zogam le Zomi a dingin ah tha i piak tawntung ding pen a kuamah peuh in ah mangngilh kei ni cih ken hong gen beh nuam ing. Tua bek tham lo in ah, a diakdiak in ah hih fund-te pen a kisam mahmah, tu le tu a kisam khin hi. Bang hang hiam cih leh i Zogam sungah bitna le daihna om theih nadingin ah hong tung ding tu kum sung guahtui luan ma peuhmah in ah Zogam sung kisiansuah nuam ahih manin ah, nakpi taka fund hong kizong hi. Zomi a kuamah peuh in ah ka Zogam, tunnu Zogam, ka pianna ka Zogam, ka leitang ngai ing, it ing i cih a leh hih panpihna fund zonna ah hong kihel tek un cih tha hong cial behbeh hi ning ei. In tua in cin ah hih lai-ah Doctor Piang zong hehpihna tawh hun na ngah lai le nong na tutpih lai inla, den tak ciangin ah dotna ahi zongin ah question answer khawng zong amah le hun tawm khat nong na piak lai nadingin ah tua zong hong thum beh nuam ing in ah. In tua hi in cin ah tua lo hih lai-ah Pu Hau Mung in ah zong Doctor Piang tung ahi zongin ah, ahih kei leh Zogam vai ahi zongin ah gennop, dotnop amah le amah hun tomno khat pia leuleu ni le maw, Pu Hau Mung hun lau le. Aw, lungdam ei, Pu Thawng Zang. Doctor Piang khia ka dotnop. Bang hanga Zomite na hih party le arm group tel thei het lo i tak ciangin ah, na koici ngaihsut a nong explain thei dia? Aw, party le arm group maw. Politics i cih pen a kizom dindian veve khat hi gige in ah. A hang bang hang i hiam i cih leh, i deih i ngah nading ngen mah a, i deih tup le ngim om in ah tua pen fulfill nading ngen mah in organization khat peuhpeuh zong tua bang hi in ah. Political party in ah amau tup le ngim khat a neih a, singnuai mi i ci hiam a arm group te in ah tup le ngim khat a neih a, tua ciang civil society in tup le ngim khat a neih leh hih teng pen luang khawm ding hi. I tup le ngim a kibat leh nasep khop zong nuam in, i tup le ngim a kibat kei leh nasep khawm haksa in, nasem khawm i cih hang a kibang hi tuan lo hi. I deih a kibat manin ah mi a tuamtuam teng zong mi khat hi kici thei tuan lo a, tua bangin ah i nasep dan a tuam cih thu hi in i deih kibang. Tua manin ah a deih uh kibang ahih manin ah mite in ah tel haksa a sa zong om kha ding hang a, ahi ta zongin ah khat hi lo in ah nasemna a lo thei lo a bel minam na party bang a om a, minam thautawi bang a om leh tua tegel pen hong kika veuvau le zong minam a ding a suahtakna nai peuhmah lo ding. Tua hi dah, tua nong dotna pen a background ding dan a ka ngaihsut pong khat hong gen pah ziau leng. A ZCD le ZRA Eastern Command khat hi in ah, uate pawl hi ci dan deuh zong om kha in teh. Ahi hang amau pen Zogam le Zomi it in ah tuate i bangci lampang ah bang mun ah bangci sep thei ding ka hiam a cihna uh hi in ah. Eastern Command ten zong tua bangin ah, hih bangin ah i gam ah i hausate khawng zong kithahthahsak mawk in ah, hih bangin ah ut dandan in ah, i nuntakna mahmah na ton ngan zong hong thupi sim lo pawl in ah ut dan an hong uk ziauziau ahih manin ah, A diakin a gen, tua ka gente pawl pen ken Dr. Vum Son Lai gela kipan ka sin ka theih ngen zong hi deuh in ah. Saupi ta comment tun zong online khong om lai diam a thei a tel nuam ten. Tua bang hangin ah, a khangnote pen om muang thei nawn lo in ah, Eastern Command a lo thei lo in ah, hun sawt la ta se mah le tawpna hong piang khia hi in ka thei a. Tua ciangin a ZCD pen zong mai kalsuanna democracy hong om takpi ding ahi le tua ciangin a zong ei i Zomite interest a deih tuate pawl pen bang cih na sem leng hoih ding hiam cihna tawh, ZNC tung pek a kipat a kipan pen ZCD hong kikhek hi na. A deih uh bang kibang ahih manin ah amaute in ah zong kiho thei kha ding hi. Tua mah ahih manin ah, ahih hangin ah organization tuam tek hi na. A sepna mun uh kibang lo tek hi in ka ngaihsun a. Amau, a khatte a pen bel singnuai mi ahih ciangin ah, amau pen arm group ahih ciangin ah, a nasepna uh pen a gam zong physical a hut ding ahih leh zong hut kisam. Thagum thatang tawh hut ding ahih leh zong hut kisam. Ahih leh zong a ding ding. Tua ciangin ah midangte in ah hong sibuai in ah i Zogam ah hong lut in a ut banban ah amau deih dandan in ah hong gamta ding ahih leh zong tuate pawl a kipat in zong hut kisam ahih manin ah hong dingkhia uh hi a, tuate pawl pen arm group te hong hi uh in ah kei ngaihsutna. Amau zong demand nei ding uh in ah, a demand theih ding dinmun ah Kawlgam nangawn zong a demand theih ding dinmun ah a om khol kei zaw sapa hi in ah kumpi kician ahi kei a hi in ah. Tua ciangin ah a pawl mahmah in zong a political party hi leuleu le tuate mahmah in zong amau lam pan a politics a gam uk ki-ukna zia mah tawh kisai a zong demand tuam nei ding uh in ah, a hangin ah amau pen civil hong hi ding in ah, a khatte a pen arm group hong hi ding in, tua pen tel khelh na hang bang hang a om thei hiam i cih leh a mite pen a kihua hi zenzen lo ahih ciang a, zong kiho thei sung ta pu tu ngen khawng peuhmah kihi lel ahih ciang a, tua pen hangin ah a kikhen tel haksa mah zong suak kha hi. Ahi hangin ah amau playground le amau nasep ding pen a tuam tek hi in. Arm group hat mahmah ding in ah a politics ah kuamah a ei minam na a sem om kei lehang, haksatna dan le dun bawlna munte ah mite in a ut bangbang in eite nopnehna ding hong kibawl ta zenzen leh a nawk ding om lo. Tua ahih manin ah a politics i cih ciangin ah a parliament a hiam maw, a bang khem a Chin, a mun mahmah in gen pah lianlian ni ci leh, a Chin State a parliament i ci hiam maw, assembly i ci hiam maw, hall khat bang, tua sungah a nasemte mahmah in zong a minam a dinga zong pau le hong pausak ding kisam a, ei a ding, ei dan, ei deih loh ding dan hong kibawl khak ding zong amaute mahmah in dan bawl teh ciangah amaute mahmah in hong ven uh kisam. Tua hi kei leh Meitei gam bangah a ut ut bang uh a dan hong kibawl ding in a tawpna ei hong kinawk ding, ko pawl thuak maw, Manipur bangah ngaihtuah le, amau dan bawlte tam zaw gige uh ahih ciangah ei a te nawk zo vet lo e. Tua bang hun dinmun ah zong tuate pawl ah arm group te va om thei lo. Arm group te pen a kiho dan, kumpi tawh kiho dan tuam in ah, tua party te pawl ahih leh pen Chin State Parliament a hiam maw, Myanmar Parliament hiam maw, a member hi un ah, hua lak tengah dan a kibawl ciangah ei tawh kisai lo, ei a hiam maw, ei tawh kisai lua in ah ei hong success kha ding ahih tak leh amau a na nan ding uh kisam. Tua ciangah ei pawl i mi genthei, mi haksa, a peripheral a omte pawl a ding nopna om theih nading, khantoh nadingte pawl amau dan hong bawl uh ciangah, hih bangin hong bawl dih ve ua, ko a dingin a nuamtuam ding hi ve cih khawng a va gen thei ding. Tua hi in ah innpi ah ei a dinga tangmi ahih ciang un ah, tua innpi ah bang kihi hiam i cih leh policy kibawl, law kibawl, dan le dun kibawl, tuate ah ei interest, ei deihna hong vensak ding, ei deihna hong move sak ding ang ahi in ah, tuate pawl pen party nasep hi in ah, a ei a tua leuleu ciangah a dena ka gen bangah a thautawi nasep ahih leh pen bel thagum a i mi i sate a kisap leh thagum, a kisap leh thagum, thu a sap leh thu, la a kisap leh la a, a hu ding a mansa a om. Tua tegel a playground zong kibang lo in ah, ahi hangin ah a tawpna ciangin ah hong kilawhcinna i neih ding leh a playground hong kibang pan ding. Tua danin mu ing ei, kei ngaihsutna. Lungdam ei Doctor Piang. Zomite sungah pawlkhatte bangin a thu a Kawlgam bang hong kikhel zenzen le federal democracy bang ngah zenzen le hang a Chin State mah a vek amau man hong uk ngai ding cih muhna om. Tun pawlkhatte leuleu in ah ei a Zomi teng in hi thei mahmah hi hang, ei teng in ah tuam din ding cih, tua tawh a hanciam om pawlkhat in lah hi thei lo hi cih tua muhna nam nih om den ve e. Tua tawh kisai in ah federal democracy ngah le hang ei le in ah state khawng ngah zawh nading lampi om lo maw? Ei le ei self determination ciang ahi zongin ah a tuamtuam in ah ei a Zomi kampau kamphen kul lo teng hih bangin ah i ding suak zo ding maw, possible, impossible maw, a hih theihna thu le a hih theih lohna thu nong gen beh thei lai dia? Tua dan in ah i ngaihtuah ciangin ah na pen a history ah i deih dan uh a tangzaipi hi le zong hong ki evolve dan pen a tuamtuam in hong om se a, nidang in ah a Chin mahmah zong Zomi tawh bang a kikim dan a om pen, i minam min pen i pu ei tualsuak mahmah minam min pen mite nong deih loh ciangin ah ei teng hong kipiak bawlin, mi nong piak le lah i deih mah ciangin a tang phot nin kici hin ka ngaihsutna, kei ngaihsutna pan. Mite nong piak bawl le ei a mah cianga ei mah in i zat liuliau a ei mah in i tan ding hi phot in cin. Tua ciang dena na gen bangin ah leitung hun hong hoih in ah Chin State bang zong a ngeina bang nong pai thak in ah democracy hong om in ah federal democracy cih pen, tua ka gen mah in ah lam khat ah a demand, a federal democracy pen ngah leng i ci ci a hi in ah koih kik le uh ci restore lam bang, bang hang a Kawlgam a politician le a tuamtuam ten restore federal democracy ci khol lo uh in ah a tuamtuam gen hiam, tua te pawl tan zong a thuk thei kei ven. Ei a ding a pel a restoration bang hong hi ding ai sop diam, tua ciang ah of course amendment tuamtuam zong ngam ding zong hi in cin. Ai nga dena ka cih bangin ah na idea lam in ah a hoih pen ding, tua zong delh dingin kisam. Ai hang a kim a kianga problem tampi te tua, tua idea i delh theih loh hun zong om in ah. Ai a deih huai bang ngel tak hi le bel federal democracy deih i hi le pen bel tua zong ei le ei kivaipuak ciangin zong i gam tek bang ki-uk pah linlen lel in ah khantoh nading mah zong ei a tek mah kingaihtuah in ah a Chin State ah zong huai tak teng a kipan na zong policy le bang hiam a ki-om ciang ah a federal structure mah in ah a Zomite a ding, a Khalkhate a ding ci dan deuh in ah a district mah bangin zong paito pah dindian in ah ei a ciat mah hih pah linlian leng tua zong federal khat mah zong hi ding hi ven a, tua dan pen i ngaihsun thei lo in ah i neihte khong mah kideih gawh ngeingai a om in, tua ciang a ki-uk nuam a i om ciang a tua bang kibuaina kituak gige in. Ei hun ciang a federal structure deih in ah ei hamphat ding ciang a, a tua lo ciang a a nam niam zaw deuhte ai kei le a ki nainganzi a siam lo zaw deuhte khong pen neng niam nopna ngom zel pen Kawl lungsim mah tawh a kilamdanna ngom lo suak sa ing. Tua hi in ah ai ta zong in ah i vekun pangkhawm in ah hi le hang ai Chin, nidang ngeina democracy ngeina ngom le zong i voice uh pen kiza veve dingin ka ngaihsun a, a minam ah a MLA i ci hiam ah a member mahmah zong a tam nei pen a minam a ding a i ngaihsut ciangin ah kihi ahih manin ah i thute uh zong luang veve dingin ka ngaihsun a. Ahi ta zongin ah nasep i cih pen politics a pen hat i kisak zawh kei leh alliance bawl thei a. A diakin ah party politics, electoral politics bang a hat a kisa lote amau sung kihui tuap in ah tua ciangin ah alliance bawl uh a, tua alliance a coalition politics tawh lam a long suan to in ah amau deihna teng vuicingsak theih veve nading na sem veve uh hi. Tua pen coalition politics hi a, tua pen zong a om thei veve nak tung suak gige a. Tua zah dong in a zong a Kawlgam ah zong khamtung mite bang zong a coalition na pawl tuamtuam bang zong a kipawlna zong om a. Tuate dandan mah in a zong a niam pen level a zong, a sang pen level a zong coalition mah tawh a minam neute a ding in a suahtakna om thei veve a. Politics pen ei handle dandan hi ziau. A possible lo nangawn zong possible sak theihna. Politics is, bang a hia, na bang kici ta, a Mangpau in kong mangngilh pak a, sentence lian. Na a hi thei lo ding nangawn zong hihsak theihna, opportunity ei le ei kibawl theihna maw. Tua pen politics hi na. Tua i deih dan teng pen a bawl ding zia ei ngaihtuah tohtoh ding dan hi a. Tua ahih manin federal hong om thak a, ahih leh zong a Chin State bang zong kiding thak a, a Chin State a parliament bang zong ki-function thak a, ahih leh zong i vekin luang khawm in a, i vai sat khawm lehang mite in hong nopneh tuan lo ding a. Tu ma diakin zong bangtan hiam i thei a, ahi ta zongin a national level party tawh bangci bangin a relationship i nei hiam cih khawng zong kisam a. Tua dan hi na, a deihhuai pen bang bel, ei a tam nei pen i ciangin a party khat ah om khawm ni na, tuate mah tawh national level party khat tawh na sem khawm kei ding cih. Tua pen bel a sia zong hi zen ben pah zenzen lo ei ve. Ahi hangin a local situation le bang hiam a winnability cih khawng, i win ding zah cih khawng na tengteng le bang zah takin a national level party sungah hi lamte pau le i cia thei hiam ci-in zong thu hong point cin. Ei pen mi support a pang kha gige, coalition government zong a support bek a pang kha gige, hamphatna tang kha lo cih zong om thei veve. Tua ahih manin ei nasep siam ziazia in i hamphatna ding zong hong luang kha ding. Tua pen a possibility pen politics bek a om hi na, tua politics ah i kibawl siam ding thupi hi in ngaihsun mai ing ei. Tua pen a hun bang zel a, a kisap bang zungzui a, a ki-adapt siam. Tua ciangah ei deihna pen limtaka a pursue siam, a delhzui siam i hih nak leh a possibility pen ei bawlkhiat ding hi na, opportunity pen ei bawlkhiat ding in, tua opportunity bawlkhiat khit ciangah a possible khol lo ding a i ngaihsut nangawn zong, a hi thei khol lo ding a i ngaihsut nangawn zong hi theihsak ding hi ziau. Tua pen politics ah a om theihna thu hi ci-in ngaihsun ing. Zang nop ei, zang nop ei, Doctor Piang. Malaysia pan Peter Kim Pu nang dot nopna nei na, Doctor Piang tung. Doctor Piang tungah, tulai takin ah kong dot nop khat ah, i ZPCC lampang zong tawmkhat hong theihsak ngel ni cin ah, tunga pang lian na hi lo hang mate, kivaipuak dan khat. ZPCC tulai takin ah a beisa hun tununga ZPCC in fundraising committee in ah online fund ka zonna account in ah online sung panin ah mi pawlkhat in dotna khat hong bawl uh in ah, bang hanga no ZPCC ten hih dan a fundraising khawng zong nei huam cih dan a hong ci un. Amau mipi pawlkhat in tel khol lo e maw, tel khol lo in ah tua pen hih fundraising committee cih pen a koi ci dan hi a, ZPCC sungah bang hi a department tuamtuam cihte tawmkhat nong gensak thei dia na theih na tantan maw? Tua khat hong dong nuam hi, mipite theih ding in ah. Dena i genna zong bangci bangin a modern state hong piangkhia a, bang hang hiam i cih leh revenue don hong kisam a, gal pen zong nidang lai bangin a gal pen zong a lo thei lo dinmun zah a om phial ahih cianga gal kido om gige ahih mana state hong piangkhia hi cih mah bangin a, Tun zong gal om mawk ahih cianga gal do nadinga kawl ciang kisam. Gal do nadinga a vui a tang kisam. Tua ahih cianga i galte ei gamah nopneh taka hong lut ding uh deih lo ih maninah a gal i do nading, i khiang nading, tua dinginah amau a vui a tang tawh hong pai ahih ciang amau i gual in kawl ciang tawi ahih leh en zong tawi ve ni cih dan khat hong hi suak ahih maninah a sum le pai pen a kicing cih bang pen a om gige pah do ahih maninah a kisam khat hong suakin tua maninah ZPCC sung bangah zong a tangpi inah kisapna a ministry tuamtuam hi bang a home ministry ci dan deuh tuam khong zong om kha ve e, ahi ta zonginah i vai a sa, a hoih taka hong saisak a lim taka a tha hong pia a hong amau a zah mahmah na hong sem thei dingte a ngaihsut uh cianginah tua Pu Thawng Zam te pawl, Pu Hau Mung te pawl, a no pawl, a mun tuamtuam a teng hong kaikhawm inah hong bawlkhia uh hi dingin ka ngaihsun a, a hang bel amau mahmah in zong na dang sep ding tam hi kha ding hi. I ummawh lohpi a na sep ding tampi tak a tam ding hi ve aw. Thu le la zong tamin a neu no no nangawn zong tana zong om kha ih cianga tua ahih maninah a kitangzang guan simbeng ciatciat kitangzang guan daninah a fundraise ding pen fund pen hoih kisam mahmah lel den ding ahih cianga gal i neih laitakah tua ahih maninah cinah a tangzang thei ding commitment a nei gam le nam a it ngiat nuak khong a sawm lo, haksat nam le zong a pal cing thei ding, a pal kai thei ding, mite gensiat nam le zong hamawh a sa vet lo. Tua banga gam le nam a it a, a om theite pen bang zong hong kitangzang guan hi dingin ka ngaihsun mai a. Tua pen a department tuamtuam zong a kibawl kha thei zel mah hi a, kisapna tawh kidungzui inah a hang bel ZPCC zong pen bel a kumpi dan deuh khat a kiranna ciang zong om ahih maninah Zogam Charter phutkhia ding a hahtak a pan lai hi inah tua a kiphut ahi thei bang ngel hileh ummawh sanginah i siangsung melma hong hat luai kei le bel limtaka zong a kibawl khin thei ding hi napi inah siangsung melma hong tam luat ciang vai hawm pen Zogam Charter pen a kigelh bangbang administration pen limtaka a kizang thei lo hi zaw inah hi kei le pen bel a Zogam sungah zong ka muhna ciangah Zogam Charter mah ahi thei tantan implement pah ziauziau ding inah tua cianga tua kipata ei mahmah zong kivaihawm ding i deih pen ahih ciangah ahi thei tana kivaihawm toh dan om thei leh ci a deihna a lunggulhna uh lianpi om hi napi inah tua pen a siangsung melmate hanginah deih banginah hih thei lo zaw hi, hi dai zaw inah hi kei leh ahi thei ding hi napi inah cina ka mu a. Tua maninah a fundraising committee pen kisapna om ahih maninah thu dangdang a sai tuam het lo a fundraise bek mah hong saipih ding a, a tangzang, kitangzang guan hi in ka ngaihsun a. Tua hi in teh kei muhna pan, Sia Kimpi. Dot khat hong dong lai ning inah, tulai ei Zomi sungah mi pil mahmah ding le thuthei mahmah ding a, i muan mahmah i pa gualgual pawlkhat bang inah gamvai pen kitel vet lo inah federal democracy le democracy federal i a khiatna khat kithei lo i ci diam ah, tulaitak inah dena na gen tak inah Kawl kumpi bang Daw Aung San Suu Kyi bang pen federal democracy hong zang ngei vet lo inah, ahi hang democracy federal hong zang sese ahi cia, hihte nih pen mipi in a koici pen a koici dan a a kilamdangna, a thu pen kibang napi in ahi hang a thu pen kilehngat, a laimal a kammal pen kilehngat man lian ahi cianga, hih pen mipi in koici dan ei Zomi sungah a theihhuai na sa ia, hih dan kha koici dan a kilamdanna maw, a deihna i a kilamdanna tawm khat nong gen thei lai diam, Pu Piang? Hehpihna tong dong lai ngei tua. Nana follow kha het kei vengin tua pen federal democracy cih pen a telsa dan kingaihsun le. Ahi hangin Suu Kyi in bang hang hong hual ci zat se hiam cih bel a reason bel thei kei vengin. Mit kha zo. A twist nopna tak khat om ai tam a bel thei kei vengin. Democracy federal hong cih pen bang a gen nopna hi ding hiam a kei zong tel kengin ka tel lohpi hong gen nai dah ning i dam in ah, nidang ciang a dingin koih ni. Ken zong hong sui ningin maw. Tel lo kaih ciang gen kei ning i. Aw, lungdam ei le. Lungdam hang ei, nuam ei, zang nop ei. In PSI na dotnop, Doctor Piang tung dotnop na nei na maw? Dotnop lian pak om kei kei, ka nasep lak lo hi na maw. Cing khin e, kicing peuh mah. Ai ve, lungdam hang ei le, Doctor Piang tawh hun nuam zang hang in ah. In tuni pen, i fanzon, online fanzonna thumveina ahi bang mah in ah, sum le pai thun na di, i sum le paite i piakkhiat na di. Phone number te, bank account te, zong en pha kik in ah i piakkhiat di lam zong mangngilh kei ni ci-in ah kihanthawn zel nuam hang ei. In leitung kiu li a om Zomite i pankhop hun mahmah ta. Dena i gen bang mah in ah, tu laitak bang i pawi galkapte in ah, a mun le mual uh kek nuam in, ya mun hong neh to, hong neh to in ah i Phaltang lam bang ah mun le mual sat ding in ah a kigingging, a kithawithawi ta uh hi maw. Tua ahih manin ah i inn tual sungah mite in ah, mun le mual hong luah to semsem di cih pen amau tupna le ngimna ahih manin ah tuni in ah, i fanzonna sungah tu kum sung a sawt lo in ah Zogam sung siansuah nuam mahmah i hih manin ah tua dia fan hong kizong tangtang ahi lam mipite nong theihpih un. Pawlpi ah huhna zong hong kingen hi. Business nei teng tungah zong huhna lai zong kikhak hi. Tua ahih manin ah a kuamah peuh in ah huhna lai hong kikhakte nong awlmawhsak unla, thu in ah nong simsak unla, pawlpi ah zong a kisap leh meeting na kaihsak unla, Zogam le Zomi huhna ding in ah nong kihel lo uh phamawh ding hi cih pen, tuni a hong en, hih live hong en lai dingte hi ta leh tungah, limtakin ah hong vaikhak nuam phapha ung maw. In tua hi in cin ah Doctor Piang tungah ken thu khat ka dot nop a, tu laitak ZPCC pen Pasian hehpihna tawh kalsuan toto in ah mailam ah gam hong hoih maw, hong hoih lo maw, khat in ah i masuan hong om to leh hih ZPCC tungah Zogam Parliament bang kisam to lo ding hiam? Ahih kei leh ZPCC in hihte khawng geelna nei khin, vaihawmna nei khin cih khawng ahi zongin ah, a kisam leh zong a kisapna bangci bang a kisam ding cih khawng ahi zongin ah tawmkhat nang a detail zaw deuh in ah hih tawh kisai nang muhna nong gen thei lai diam aw? Na pen i deih om in i ngah zawh zong om kha in cin. Tua pen i deih pen zong i khantoh dungzui a i deih bang zong khang toto zel ahih ciang, nidang ciang tua tan zong hong tun toh ding zong baihlam a hi thei ding na dan a ngaihsun uh hi dingin ka ngaihsun a, Zogam Charter i et a leh tua Zogam Charter sungah zong a hi thei zah in ah tua, nong dotte lian bang zong om kha in ka ngaihsun a. A Zogam sungah, ei le ei ki-uk dingin, tua ciangin ah a Kawl sung mah a Kawl kumpi mah zong bit lai-a hong om a leh, tua dandan a federal structure a om a leh, a federal unit khat hi ding cih khawng bang pen zong kigelh hi in ka thei a, ka simna ah. Tua ahih manin ah tua dan a hong pai toh ding leh pen bel, a ZPCC cih pen zong coordinating committee hi in ah, a tua dan lo a suahtakna om a ei le ei kivaihawm ding hi leh, a tua a ZPCC mahmah in zong bangci in kivaihawm ding cih hong hih toh thak a, amau sese zong, amau zong a ut uh leh zong ki-dissolve in ah a government nangawn zong a put thak thei hi lel in ah, tua pen a hun zui in ah, tua pen a hi thei zah in ah Zomi bup bangci in pang, ma pangkhawm in ah, a thauvui thautang, a kisam a, arms group te ahi ta zongin ah, party lampang ahi ta zongin ah, a civil society hi in ah, a civil mi mahmah i gam uh buai ahih manin ah bangci dan na ki-coordinate thei ding hiam? Hih mipite le hautawite, party cih bang, minam nasemte khempeuh i vek un ah bangci bangin ah ki-coordinate thei a, bangci in ah coordinated concerted effort i ci ding hiam ah, tua dan in ah nasem in ah mainawt thei ding hiam cih deihna tawh a coordinating committee hong ki-form ahih mah bangin ah, mailam hun ah tua dandan a tan a i mailam uh i phut tawh zawh uh leh a ZPCC zong hi den tuan lo thei, a kumpi mahmah zong phuh theih luat hi lel khat in ngaihsun hi. Tua pen i vision dan a i ngaihsut hi in ah, mailam hun ah leitung hun hong hoih, ei Zomite a ding pen leitung hun hong hoih leh ngah ding maw, leitung hun hong hoih kei leh ngah zaw ding cih nangawn zong kithei zo lo. Ahih hangin ah i deihna pen pulak ding a thupi hi a, i deihna kung lam suan a mailam i nawt ding zong a lo thei lo khat hi a. Bang hang hiam i cih leh minam khat hi in ah, minam khat kivaipuak ding dan, deih dan i neih theih pen zong minam khat, minam picing khat hihna hi a. I deih dan pen i mualsuah nadingin ah na sem khawm leng, lampi zong khawm leng, na pen hong hi thei ding hi cih ngaihsutna tawh ZPCC in ma a kalsuan to hi in ah, a Zogam Charter mah pansan a na sem to hi in ka mu tu ciangciangin ah maw. Ahi thei zah in ah bel vei le tak ah bel thu tuamtuam zong tam in ah, tuate khawng tawh zong bel kisikkhop ding bel a hun khop om kha inteh. Ahi ta zongin ah, ahi thei zah in ah Zogam Charter mah masuan hi in ngaihsun ing. Zogam Charter tua den a ka gen dan teng mailam hun ding zong ahi thei tan in ah kihel in ah, tua tak teng a kipan in ah ZPCC mah zong om den ding hi cih zong hi tuan lo, na a hoih zaw kan hong om toh ciangin ah amau mahmah in zong, amau tuate mahmah zong hong bawl khia thei ding dinmun ah a om thei ding hi ci-in mu ing ei. I cian ei, lungdam huai mahmah ei. In tua hi in ah tuni zong i hun hong sau pian ta in ah, i hunte a na nung lamah pai to hi ni in ah, nakpi takin ah lungdam hang in ah, tuni a hong ente hi ta leh, mailamah hong en lai dite hi ta leh, bek tham lo in ah tuni a hong ente in zong like and share, comment, follow nong na bawlsak nading uh zong, tua zong a kithum phapha hi ni in ah, a diakdiak in ah Zomi sungah i theihsa mah bangin ah nainganzi politics pen numei naupang in kithei het lo. Hi ni pawite lam bang amau biakna khawng ah zong kikhen napi uh in ah, ahi zongin ah nainganzi ah pen kipumkhat zo mahmah uh. Hi in tua khat pen etteh huai mahmah, etteh tak mahmah hi. Tua ahih manin ah Zomite zong mailamah Pasian in ah thupha hong pia hen la, kipumkhat in ah gam le lei a puahkhawm a zunkhawm ding in ah, i lungsimte gawmkhawm in ah na i sep loh phamawh ding hi cih a thakin ah kipulak nuam hang in ah, tuni fund zonna zong phone number te le bank account te kuamah tekin a mangngilh lo in ah, nang lungsim a hong suak hunhun in ah na na piaksak ding cih zong kigen phapha nuam hang ei. I gengen om mah bangin ah gal pen kinai mahmah, tu laitak bang den a ka gen bang mah in ah, ciau ah a lom a tang a ei Zogam sung hong su mai nuam, hong do nuam, hong that nuam a, a dim a ha a om hi. Tua ahih manin ah tua sungah Zomi kampaute mah zong kihel lai hi maw, arm group. Zogam sungah Zomi kampau arm group te mah zong ei le ei kido ding a, mi pangbel a om uh zong ahi lamte phawk in ah, kuate gum dia, kuate panpih ding hiam cih pen mipite in ah i khentel theih ding nakpi takin ah thupi ding hi cih tua khat pulak beh nuam hang in ah, Doctor Piang lep ta hi a. In tua hi cin ah, tua teng tawh tuni i hunte a hial bawl hi ni ei. In bang bai zongin ah Doctor Piang om lai leh, aman thungetna Zogam le Zomi adingin hong neihsak leh i ci hi ve. In amah hong pusuak khin hi leh kilawm sa ing in ah, bang bai zongin ah, Pu Hau Mung, nang kam khat kam nih na gen nop pah mah leh hong gen in la, nang tua khit ciang thungetna hong neihsak leh cin la, tua tawh tuni hun a hial bawl hi leng. Aw, Doctor Piang lut kik kei leh. Nang na lai hong kingah lai a leh, Zomite tungah kamvai khak nop pai zo na gen nop pa ma le nang mong gen in la takte, Zomi le Zogam a dina thungetna hong neihsak in ah tua tawh tuni i hun khak bawl leng ciang ei, Doctor Piang. I hen o. Dena ka gensa mah bangin ah Zomite pen i sak le khangah Zomite pen limtaka i kigel phat ding a kisap thu khat. I omna munmunah mite el pen le mite a suknop pen kisuakin a midang zong hi lo. I sanggam dana i ngaihsutte tata bangin ah, i hih lohna tan ma zong hong ngawh in ah. Tua ciangin ah, limtaka i nasepna teng bang zong hong el nuam in ah, i nasepsa teng bang zong hong suh nuam in ah. Tua ciangin ah, zum kong mang kong mun tengah zong i hih lohna tan a hong kigen in ah, om ahih ciangin ah, tua banga hong kibawl laitakin ah, ei sung pan ei te mahmah nget banga hong nete in ah, tuate pawl pen a hi thei zah in ah hong kidawm leu uthuai sa mahmah ing. Bang hang hiam i cih leh i panpih zo kei zongin ah gen siasia kei bek leng i hihna, i thudikna, i dikna na tanpha nangawn zong ei sung lam panin ah zuau tawh hong kinawk ciangin ah, midangte in ah tua pen hong tuahsawn ciangin ah thuzuaupi hong kipatna a tel mahmah ten thuzuaupi thei napi in minam dangten tua pen hong lato in ah hong tangkopih ciangin ah thutak bangin hong lengsak uh a, tua pen i minam nasepna ah haksatna tampi hong pia ahih manin ah i sep i panpih zawh kei le zong a kua kua a pawl tuamtuamte a sep bang un sem ta dih mai uh hen, phamawh kei, kei lam kei ngaihsutna pan. Ahi ta zongin ah na huh zawh lohpi te, amau ngaihsutna na deih lohte ahi ta zongin ah a nasepna uh pen na panpih zawh kei leh gen siasia lo in ah, tua bek tham lo in ah, ahi lohna tantan uh gen gen kisam lo hi cih pen bel gen nuam mahmah ing. Tua pen ahi thei zah i kidek kei leh na mi gen siatsiat pen na sanggampa hi leh na sanggampa sanggampa pen nang hi lel tak cin ah, a hoih lohna na gen ahih leh amah kiangah gen in. Hoih ding deih na deihsak a leh amah kiangah gen in. Mun tengah zahko in ah na paipai leh tua na zahko ko pa sanggampa nangmah hi teh. Tua ahih manin ah ei sungah i pankhop ding pen bel deih tek hang, a te deih lo kuamah om hang. Ahi ta zongin ah ei strategy le i approach a kibat kei phial le zong a kibang lo hi hen. Mite in a minam itna hangin ah approach kibang lote nangawn in zong na sem khawm hi. Tua ahih manin ah ei zong approach i kibat kei a, i ideology a kibat kei phial le zong minam itna tawh i minamte bitna ding deihna hangin ah i omna mun tek panin ah left ah om maw, right ah om maw, na omna mun mun panin ah minam na it a, minam na vei takpi leh midangte tawh mun khatah dawn bang tuak khawm veve ding hi teh. Tua dingin ah, tua ahih manin ah minam it takpi hi leh minam nasepna a neu pen a kipan a lian pen dong ahi lo tantan a gen gen kisam lo ahih manin ah a na gen gen sate zong hong a i theih zah in ah hong thum nuam ing, hong khawl bawl peuhmah phot dih ve vun cih tua pen ka kamvai khah nop hi. In ah a thu dang om lai hia leh? Om nawn kei ei, Doctor Piang. Thungetna nei ni maw le? Itna hehpihna tawh kidim a vanglian, lei le van a bawl, ko mihingte hong bawl Topa Pasian, na hehpihnate kicingin ko a te a dingin ah na itnate kicing khin zo a, ko Zomite zong nong it hi cih ka phawk uh a, na min siangtho ka phat uh hi. Tulaitakin Zomite zong haksatna tampi ka tuak uh a, makaite a dingin zong haksatna tampi om ding hi. Ahi ta zongin ah ko deihna bangin ah nasep ding ka sawm uh te hangin ah khat veivei haksatna tampi tak om in. Tua ahih manin tuni in ah kong nget nop uh ahih leh, Pa aw, ka Ka minam makaite uh dingin ah nangmah in pilna, cimna, hatnate hong piaksak dingin kong thum hi. Tua khit ciangin ah minam makai hi in ah, a banah Zogam sunga mun le mual tuamtuama mapangte nangmah in ompih inla, makaih inla, pilna kisap bang pia in ah, thahatna kisap bang piaksak dingin kong thum hi. Ko minam pen minam tawmcik hi in ah thanem mahmah ung. Ko sungah zong kituah lohna tampi om hi. Ahi ta zongin nangmah venna hangin tu ciang dong suakta lai-in ka om uh a, nangmah in nong ven toh zong kei leh kote suakta zo lo ding ka hih manin nangma panpihna kong ngen uh a, nangmah in hong ompih a, hong makaih a, ko sungah vai hong hawm a, kote sungah vai hong hawm a, kilemna om a, kote in kilem takin ah vai hong hawm thei in ah, midang, gualdangte tawh zong tanbang kimin a vai hawm thei in ah ka om theih nadingun nangmah in hong ompih a, ka minam makaite mahmah uh hong makaih a, ka minam uh suahtak nadingin nangmah in vai hong hawmsak dingin kong thum uh hi. Tua banah Topa aw, hih lak tengah tuni in ah minam nasep nadingin ah ZPCC Fundraising Committee in ah hun kisnei in ah, nangmah zong nong kihel hi cih ka phawk uh a, nangmah in ah hih ka fundraising te uh zong thupha hong piaksak a, ka ngah khop, ka ngah khiat zah uh tam hi kei se tawh cem mah leh, mailam hun ah zong Zomite thupha hong pia in ah, tampipi a pia thei dingin ah thupha hong piaksak a, nangmah in dangka tang nih bek zong vanthawnsak a, meaning a nei taka a neipa in ah, mailam hun ah zong kote in ah nga tawn nih le moh phel nga tampi taka phasak thei pen in zong ko kaihkhop zawh zahte tawmcikte zong tampi phasak thei hi cin ah. Ahi ta zongin nangmah in vai hong hawm lecin tua ka sum kituah khopte uh zong kisam lo lai thei ding zah dong ahih ciangin nangmah in kote lakah kote mah zong ka mapannate uh thupha hong piaksak inla, ka vai uh hong hawmsak peuh lecin ka deihnate uh nangma deihna tawh a kituah theih nadingin kote mahmah zong ka lungsim uh hong heisak a, ka deihna uh le nangma deihna kituak a, kote a ding a ven bitna, muanna le gam ah kote mahmah zong kivaihawm thei a, nangmah hong ultungsak thei ka suah theih nadingin hong makaih hong ompih tawntung dingin hih tengteng deihna in na Tapa ka Topa Jesu Khrist min suang kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei, lungdam ei, nuam ei. Nuam mahmah hang ei, Doctor Piang, hun nuam.